Helo pawb a croeso I wasanaeth arall. Dwi angen tipyn o help oddi wrth Doug heddiw. Nawr te Doug. Oh, sorry Doug, na ni. Doug, dwi eisiau tipyn o help gyda beth o gyda raff hwn. Mae raff yn eitha hyblyg ond yw e. O di. A dwi eisiau gwneud e yn anhyblyg. Sut? Wel, ti'n mynd I ddale yn dy geg. Mr Colman, dwi ddim yn gallu gwneud hynny. Wel, ti'n gallu dale yn dy geg. Ie, ond dwi ddim yn gallu gwneud dim byd i'r raff. Wel, dwi'n siŵr bydde di'n gallu os ti'n trio. Does dim pwynt trio, dwi ddim yn gallu gwneud e. Byddai'n methu. Wel, bydde di ddim yn methu os ti'n trio, gobeithio, ti ddim yn gwybod eto, achos dwi ti ddim wedi ceisio. Oes roed? Nag oes, does dim rhaid, ond ti ddim yn gwybod beth ti'n gallu wneud nes bod ti'n trio wneud e. O gore. Reit, dwi'n mynd I wneud y raff te, a ti'n mynd I ddale, iawn? O gore. Reit, ti'n barod? O dwi'n barod. 1, 2, 3. O, dyna ni, mae raff yn syth. O ie, ti'n dale ar y foment, ond gobeithio, os dwi'n dale I fynd, bydd yn aros yn syth. Na I drio? OK. Na I drio. Da iawn, Doug. Da iawn ddi. O. Na ni. Rwy ti wedi llwyddo achos rwy ti wedi trio. O, yn un stori heddiw, mae yna ddyn oedd rhaid iddo fe wneud rhywbeth, ond doedd e ddim eisiau ceisio I wneud e. O. Dyna ni. A dyma ein stori heddiw. O! Dyma ein ffrind, dyn, un o bobl Duw. O! Yn hoffi Duw, yn caru Duw, a caru pobl Duw. O! Pwy yw hwnna? O ie, brenin yr aifft. Mae pobl Duw yn byw yn yr aifft. Yr aifft. Ydy brenin yr aifft yn edrych yn hapus I ti? Na, dyn ddi, mae'n edrych yn grac. Mae yn grac. Dwi ddim yn hoffi pobl Duw. Dwi ddim yn hoffi Duw chwaith. Mae wedi wneud nhw yn gaethweision. Wedi gorfodi nhw gweithio a gweithio a gweithio a gweithio a gweithio a gweithio a gweithio. Ddeitha'n ddinas gyda'i ffrindiau. Na, ddeitha'n gwylio teledu. Na, dim byd fel ni, just gweithio. Caethweision. Dwi'n gweld, wel, tasen nhw ddim yn gweithio yn ddigon caled, fyddai'r eiffwyr yn taro nhw. O di, yn greulon iawn. O di, mae yn greulon. Ond, un diwrnod, dyma ein ffrind yn gweld un ohonyn nhw yn bod yn drwg I un o bobl Duw. Beth mae'n gwneud? Wel, mae'n gwneud rhywbeth drwg i'r person sy'n bod yn drwg. O, dear. Mae hynny yn anghywir. O di, mae yn anghywir. Ac nawr, mae ein ffrind yn rhedeg I ffwrdd. O. Mae'n penderfynu fynd I wlad bell a dechrau eto, cael dechrau newydd. Mae'n cael teulu, gwraig, plant a swydd fel, ffermwr. Dim ffermwr. Bigail. O ie, edrych ar ôl deddwyd. Dyna ni. Wel, un diwrnod, mae'n ffrind ar y mynydd a mae'n gweld perth ar dan. O, mae fflannau arno fe, ond dwi ddim yn mynd yn ddi. Does dim lwg. Na, dwi ddim yn llosgi.
a mae llais yn dod o'r berth. Mae llais yn dweud, Moses? Pwy yw Moses? Moses yw ein ffrind. O, dwi'n gweld. A mae Duw yn dweud, Moses, dwi eisiau i ti fynd at brenin yr Aifft a gofyn iddo fe gadael fy mhobl rydd. A mae Moses yn dweud, dwi'n hapus i wneud hynny. Nac ydy. Mae Moses yn dweud, na, pwy ydw i? Dwi ddim yn gallu gwneud hynny. O, fel ddi. Yn union fel ti. Mae Moses yn dweud, pwy ydw i? Pwy sy'n mynd i rando arna i? Dwi'n neb. Dwi'n wan. Dwi ddim yn gallu gwneud pethau fel hynny. O, dear. Ond mae'n iawn, achos fe ddwedodd Duw, reit, dwi'n mynd i dy helpu di. Bydda i gyda ti. Mae'r Beibl yn dweud bod Duw gyda ei ddilynwyr. Mae Duw yn addo i fod gyda pwy bynnag sy'n ei ddilyn a gofyn am ei help. Dyna pam bu farw Iesu ar y grwys mwyn cael y gosb am popeth rydyn ni wedi gwneud a roi dechrau ffres i ni, cyfle i ddechrau eto a gwneud ni yn ffrindiau gyda fe a bod gyda ni, helpu ni beth bynnag rydyn ni'n wneud. O, helpu! Achos mae Duw yn gryf. Yn wir, mae Duw yn dweud, reit, Moses, dwi'n mynd i ddangos i ti pa mor gryf ydw i. Ro dy ffôn ar y llawr. Ffôn symudol, na dim ffôn, ffôn bigael. Ar y llaw. Mr Colman, mae'n neidr. O di, mae'n neidr. A wedyn mae Moses yn pigo fe lan eto a mae'n dod yn ffôn yn ei law eto. O, waw, pwerus. A hefyd, dyrodd Duw, reit, ro dy fraich yn dy glogin. A mae Moses yn neud a mae'n dod mas gyda smotiau drwg arno fe. Mae'n rhoi e nôl i mewn a mae'n dod mas yn lan eto. O, da iawn. Pwerus iawn. Mae Duw yn dda. O di, mae Duw yn gryf. Ond mae Moses yn dweud, ond dwi yn wan. Dwi ddim yn gallu. Dwi ddim yn gallu siarad. Wel, mae Duw yn dechrau bod yn grac a Moses a dweud, reit, Moses, dwi'n mynd i anfon dy frawd i ti. O, pwy yw frawd Moses? Aaron. Beth mae Aaron yn gallu wneud te? Wel, mae Duw yn siarad â Moses. Mae Moses yn siarad â Aaron. Mae Aaron yn siarad â brenin yr Aifft. A mae brenin yr Aifft yn gadael pobl Duw yn rydd. Yn union. So ydy hynny beth sy'n digwydd? O di. Yn y pen draw, mae Moses yn barod, yn union. Mae Moses yn arwain pobl Duw i mewn i wlad hyfryd, ble mae Duw wedi addo i fynd â nhw. Ond mae hynny yn stori arall. Ydych chi yn barod? Oes rhywbeth oes rhaid i chi wneud? A chi'n gwybod bydd rhaid i chi wneud e, ond dydych chi ddim yn gwybod sut i wneud e. Beth ydych chi eisiau gwneud? Neu wneud yn well? Rhannu. Chwaraeon. Gweithio yn galed. Siarad mwy o Gymraeg. Helpu mas gartre. Neu rhywbeth arall. Meddyliwch nawr. Dwi'n mynd i weddio. Os ydych chi'n cytuno gyda'r weddi, chi'n gallu dweud amen.
gyda fi ar y diwedd. Gweddiwn. Aglwyd dad, diolch am anfon Iesu i helpu pwy bynnag sy'n ei ddilyn a gofyn am ei help. Helpa ni heddiw a bob dydd i drio pethau dyn ni ddim yn gallu wneud ar hyn o bryd, ond rydyn ni'n mynd i drio i wneud am y tro cyntaf. Helpa ni i weld pobl i helpu a fod yr un i helpu nhw. Rydyn ni'n gofyn yn enw Iesu. Amen. Amen. Da iawn. Diolch am wylio'r fideo hwn. Gobeithio gwela i chi cyn bo hir. Hwyl fawr. Hwyl fawr.